Ya kelihatan nggak? Itu kayak lucu banget ada bajunya gitu loh guys. Gitu. Oke, tapi sebelumnya jangan lupa like, comment, dan subscribe dulu. Kalau komen request so next aku pengen review brand box apa lagi. Jangan lupa subscribe ya. Oke, kita mau buka nih guys. Ini di atas tuh kayak udah ada strapnya gini loh. Nah buat buka terus aku mau review detailnya dulu dari boxnya. Ini lucu, dari boxnya aja kardusnya udah lucu, tulisannya Makaron Cute Bunny Baby Tree. Oke, ini ada barcode-nya, tadi udah aku scan, ternyata tulisannya cuma thank you for your order. Oke, ya udah. Oke, langsung aja kita buka ya. 1, 2, 3. Tidak sesuai ekspektasi ya guys ya. Saya bentar tak buka dulu. Oke, sini aku udah